Under 13 boys mate sokin tung kapat pen ke cheng pen ke hai on wear pen ini tung final antikar banglo pen under 13 na bang championship kilong football ba kasi afrangsi tangso association mate nilitung kenangan angkang thipi u Jukuta Borkok Tamulbari pen Cenglok Tengalang Sorong Yangkong angkang pen labangso kapathu association do labangso Tengalang association pen keceng si peneng 2024 second Rengbong Home inter club league along itu under 13 abang achievement lo mate winner West Karibang Longang bong itu copa haipon lo lasini ngarong pik pini ning karong ni lasini tum pini abang ado kawe kapathu au somar pen Cenglok itu association member kedoan pen itu anesan ke chulin lasini itu labangso achievement abang keceng silang lasini ngarong pik lo nili labangso association long association long general secretary arpu kedeng nili kopai mipik kusin nili cethe lasi kebang jerni labangso association pen anso se nili tum kethe anong mate under 13 le puno 15 16 mane 17 mate women champion puno ba senior men puno nitum chupa haji phanin boriji lasi kebang jerni anu tin labang solong rialong arab tum kusame nangachitu nangachirab dunyi phansi nilin pen chuneng rilo lan mo pen nili tuma secretary ke hai Tengalang sport association secretary ke hai thani yallo lasi nilin men ke than ji ke avelo setamina tumalong ethithini la solo ke thanji non foi nili tum mangke Tengalang sport association bangke nili tum association ke ningkan erkep bak ningkan soksin erkep ta ke pleng lo sitani tum la sona nong elongon dipinang la sinon foi bang pathu ke pathu dun olo ta nil tum la final lang dengan malin dipina sanon foi bang nil tum ke join dun ke team flee busta under 15 13 la pen senior men la pen women team flian lo sita nil tum under 13 bang ke final an chepali dun si champion chepalong nani lo la si nil tum la nil tum pini ning arong pik la si la nil tum pini la so ke haya joine si nil tum la osomara tum pen an so se non frang la tum ka chepaduk thegi phan mate an so se ka bor iji an so se ke the anong nam nang wan pg pu ning che the sinil tum alang li tum phan ane san vet pusame chulin froji la pen la solong nil tum kaching honne duaramla mec mate Karbiang autonomous council em akai profession ro tarus tame alang li nil tum phan tangka suripho nang cherap dun la so kibag ane san chofroji phan la sinil tum da kadu we players men Cenglok la penil tum da committee la penda garat chehang si la nil tum pini la so program ai kedeng lo la penil tum peneng west kasa pen jitu kapatir pipon la so second rank monghom inter club league long postame nil tum Tengalang sport association apansi nil tum best discipline association award anang pipon lo la si nil tum penangan la so puthak nil tum pen ninggarong thipian lo la si la pon si ni tan bachini si jano